Glava deveta. Oda bi glava moja bila voda, a oči moje izvori suzni, da plaćem danju i noću za pobijenima kćeri naroda svojega. Oda mi je u pustinji stanak putnički, da ostavim narod svoj i da otidem od njih, jer su svi preljubočinci zbor nevjernički. I zapinju jezik svoj kao luk da lažu i osiliše na zemlji, ali ne za istinu, nego idu iz zla u zlo. Niti znaju za me, govori Gospod. Čuvajte se svaki prijatelja svojega i ni jednome bratu ne vjerujte, jer svaki brat radi da potkine drugoga i svaki prijatelj ide te opada. I svaki vara prijatelja svojega i ne govori istine. Uče jezik svoj da govori laž. Muče se da čine zlo. Stan ti je usred prijevare. Radi prijevare neće da znaju za me, govori Gospod. Zato ovako govori Gospod nad vojskama. Gle, pretopit ću ih i okušat ću ih, jer što bih činio radi kćeri naroda svojega? Jezik im je strijela smrtna, govori prijevaru. Ustima govore o miru s prijateljima svojim, a u srcu namještaju zasjedu. Zato li ih neću pohoditi, govori Gospod. Duša moja neće li se osvetiti takom narodu? Za ovim gorama udarit ću uplač i uridanje i za torovima u pustinji u naricanje. Jer izgorješe da niko ne prolazi, niti se čuje glas od stada, i ptice nebeske istoka pobjegoše i otidoše. I obratit ću Jeruzalem u gomilu, u stan zmajevski, i gradove Judine obratit ću u pustoš, da neće niko onuda živjeti. Ko je mudar da bi razumio? I komu govoriše usta Gospodnja, da bi objavio zašto zemlja propade i izgorje, kao pustinja da nitko ne prolazi? Jer Gospod reče, što ostaviše zakon moj koji metnuh pred njih i ne slušaše glasa mojega i ne hodiše za njim, nego hodiše za mislima srca svojega i za balima, čemu ih naučiše oci njihovi. Zato ovako veli Gospod nad vojskama, Bog Izraelov. Evo ja ću nahraniti taj narod pelenom i napojiću ih žuči. I rasijaću ih među narode kojih ne poznavaše ni oni ni oci njihovi. I puštaću za njima mač dokle ih ne istrijebim. Ovako veli Gospod nad vojskama, gledajte i zovite narikače neka dođu i pošaljite povješte nek dođu i neka brže nariču za nama da se rone suze od očiju naših i od vjeđa naših da teče voda. Jer se glasno ridanje ču od Siona. Kako propado smo, posrami smo se vrlo jer se rastavljamo sa zemljom jer obaraju stanove naše. Zato, žene, čujte riječ Gospodnju i neka primi uho vaše riječi usta njegovih i učite kćeri svoje ridati i jedna drugu naricati. Jer se pope smrt na prozore naše i uđe u dvorove naše da istrijebi djecu s ulica i mladiće s putova. Reci ovako, govori Gospod, i mrtva će tjelesa ljudska ležati kao gnoj po njivi i kao rukoveti za žeteocem kojih niko ne kupi. Ovako veli Gospod. Mudri da se ne hvali mudrošću svojom, ni jaki da se ne hvali bogatstvom svojim. Nego ko se hvali, neka se hvali tim što razumije i poznaje mene da sam ja Gospod koji činim milost i sud i pravdu na zemlji, jer mi je to milo, govori Gospod. Eto idu dani, veli Gospod, kada ću pohoditi sve, obrezane i neobrezane, Egipćane i Judejce, i Edomce i sinove Amonove i Moabce, i sve koji se skraja strigu, koji žive u pustinji, jer su svi ti narodi neobrezani i sav je dom Izraelov neobrezana srca.